kagak ada yang ngomong, jadi kita kayak kebo ompong. Ngomong kesinggung. Makanya kagak punya gigi jangan kurang. Bukan begitu, Nom. Noni. Halo. Bar hari ini sepi banget. Punya pelayan atuh belum nonton. Bayangin aja, bagaimana mau naik gaji? Kita pejabat bos juga jadi memegang bar. Ini hari gini belum juga nonton. Kalau ada tamu, kita repot sendirian. Wah, ini bisa kagak naik nih gaji nih. Begini nih caranya nih. Gue pecat sekalian. Kalau gue pecat, cuman punya pelayan atuh. Gue sendirian lagi. Buset. Ntar kagak laku bar gue kalau begini. Ah, mana minuman kagak diganti-ganti begini caranya. Ah, kacau dah. Mau kemana lu? Iya. Karena gitu aki-aki ya. Cowboy ya, aki-aki lah. Oh boy, giginya kagak. Bilangnya gigi-gigi gua repot amat sih. Halo Bram. Halo. Ada? Aduh. Ini kuda nggak terlepas tuh. Alah kira-kira menanya masa tukang kuda. Malah nanyain kuda sama saya. Ya, gitu kan punya bar gitu. Kita mau nanya ke di situ terlepas kagak tuh kuda gitu. Kalau pengen kagak lepas, suntik mati. Ya gua ntar naik apa pulang? Meson. Meson. Lagian kita nih bar jualan bukan yang ngurusin kuda. Ini. Iya tuh mau minum gelas. Lu mau nawari jangan gelas. Enggak, maksud saya ada minuman pakai gelas. Tuh ada air cuka nggak? Air cuka. Jangan menghina ya. Emang? Bar orang dikata jualan cuka. Tawa-tawa lagi mending giginya utuh. Nyinggung lagi. Kalau gua katakan repot ini. Apa? Aku imut-imut begini. Wah, ilah. Imut-imut. Wayo. Imut. Lah lagian kata aja apa adanya. Iya dah. Sesuai sama tampangku. Oh, tampangmu itu? Oh, iya dong. Hebat tampangmu begitu cantik ya. Oh, tentu. Aduh, tapi tidak maju dong. Masalah maju di dunia bisnis apa aja ada. Ini masalah maju apaan? Nah, itu lebih banget. Gue yang kurang itu yang lebih nggak apa-apa. Ya. Lah emang apa? Di mana-mana lebih-lebih, tapi ini masalah perlebihan apa? Gue jadi bingung ngomongnya. Jangan ruga-ruga. Tidak apa-apa. Ragu-ragu, ruga-ruga. Oh, ragu-ragu udah biasa, pasaran, ruga-ruga belon. Oh iya benar juga, ruga-ruga belon. Nggak ada, nggak ruga-ruga dah. Ya, sekarang udah maju semua kan? Oh, pasti. Ngomong-ngomong, tahu nggak yang namanya Mali Dekit? Apa, Bang? Oh, Mali Dekit enak kumel. Bukan Mali Dekit enak kumel. Mali Dekit itu, dia itu, mereka itu. Dia itu, mereka itu, belepit. Kalau urusan gue bahasa-bahasa gue ini. Kalau dia itu, mereka itu, dia aja. Dia itu, mereka itu adalah buronan yang sudah kabur dari penjaranya. Emang dia burung, kabur? Buron, kabur, burung. Nah, tadi kita udah kabur. Kabur tuh punya sayap, terbang. Plok, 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 plok. Gitu. Tuh, nembak di gigi lu, yang kagak. Lu nafsu sama gigi gua sih lu. Buset, gua digarut bisa infeksi. Buset. Garut mulu kerjaan lu. Garut cuma isi doang. Iya. Lu nafsu Dikasih kacang. Nah, apa sih ya? Utang kacang. Di sini biar kagak ada makanan yang empuk. Nah. Ya, pakai ada kacang gelas ada. Minuman kirim sini dulu. Ini kemana? Ada. Khusus untuk Anda. Iya, hebat. Kaca ini buruk loh. Ya buruk jangan deh. Kenapa? Tambah vitamin. Vitamin kagak meninggal gue. Masa gelas. Supaya baksil-baksilnya pergi. Nah. Itu bukannya pergi, tambah. Wah, Ya, ilah, gampang. Kita mana itu? Si Mali degit yang giginya ngetril. Ya. Jangan dipikirin. Halo. Ada apa sih, Po? Ribut-ribut mulu deh tadi. Iya. Ini manusia kardus. Kardus. Gua lagi naksir Allah di belakang. Kardus lu bener. Kalunya macam-macam aja. Hah? Iya. Om mau minum? Oh ya, minum dong. Nih begini nih. Minum air Kasih. aki, Om. Hah? Minum air aki. Bagus. Mampus. Bisa, Om mau minum apa sih? Hah? Mau minum apa, Om? Ya. Apa aja dah. Ada air cuka. Apa? Air cuka. Air cuka ada? Mau. Ntar kalau Mali dikit datang ya, kasih air cuka aja dia. Lah jangan, ntar pacar saya mati dong. Siapa? Itu. Ada apa? Ada apa? Perlu bantuan? Sebelum saya bicara, jangan ada yang bicara. Ngomong aja. Jangan bicara. Termasuk saya, jangan ada yang ngomong, diam aja semua. Yang ngomong siapa? Nggak usah ada yang ngomong, jadi kita kayak kebo ompong. Yang ngomong kesinggung. Makanya kagak punya gigi jangan kurang. Bukan begitu, Nom. Noni, Halo, halo darling. kopi pahit. Apa? I'm sorry ya. Di sini tak ada kopi pahit. Jangan belagu. Ini mereknya macem-macem. Jangan kopi pahit di sini. Duitnya kagak ada buat beli. Kagak punya duit keluar lu kemarin lu. Mantap sono. Ngapa ngeliatin? Enggak. Orang begini takut. Bicara apa dia? Anak-anak maklum. Enggak ada apa-apa kok. Ya, anak-anak udah ya. Anak-anak apa giginya udah habis? Ya, Om, saya sih numpang minum tadinya, Om. Baru keluar kan, Bapak ya? Iya, ngeri. Come here. Gue lagi gigi begitu, come here. Beradu. Emang itu lebih, itu kelebihan banget itu. Hati-hati, Pak Om. Meli, hati-hati. Ntar lu digarot infeksi. Lu gigi gobling pecah. Lu jangan ledek lu. Bangku nggak ada yang gedean lagi. Emang Om yang gede? Tanah gue cekak. Cekak jangan dipakai, Om. Bisa duduk, nggak bisa. Ini aja udah setengah mati gue mikirin. Koboi melarat. Koboi pistolnya jatuh. Ya, ngutang, Bang, ngutang. Nggak mau ntar meledak. Enggak. Saya mau bertanya, sayang. Bertanya apa sih? Sarungnya copot, sarungnya copot. Punya benang nggak? Mau asa koboi dijahit. Tembak, Bang, tembak dulu. Iya dong, mah kacau nih kalau dia nih. Koboi sarung pesonya ngerontokin. Bukit baru nyampe. Saya baru saja perlombaan kuda. Perlombaan kuda. Om deket menang. Kenapa tawa lu? Belakang, belakang. Ini ngapa sih ribut mulu? Bicara apa dia? Nah, tadi sih tuh dengernya. Lah, nanya saya. Gue inget apa? Oh, sembarangan lagi ya. Saya terus terang saja. Ada apa, Om? Di bar ini jangan macem-macem dan jangan ganggu saya. Lihat apa, Om? Om ngambil minuman. Megang botol. Kalau kosong ngambilnya. Ya, kalau yang ada isinya gue mabok. Takut bayar itu. Nggak, mah. Nggak, mah. Silakan. Ya, Om. Mau makan apa, Om? Ada nasi uduk? Nasi uduk Urusin. kagak ada di sini, Om, nasi uduk. Ah, jangan macem-macem ah. Om bercanda mulu ah. Ini koboi mana sih dia nih? Koboi Ambil Citerep. duit, Om. Ganting lo. Oh, koboi nanyain kopi, nanyain nasi uduk. Dikira gua warteg. Sembarangan aja. Lihat dong. Lihat dong. Lah, lihat tadi saya udah putus begitu. Putus. Pagi. Bagaimana? Ada giginya di Ngomong atas. apa sih gue lupa. Hari pernikahan kita bisa dilangsungkan? Duh, nikah. Ya itu sih terserah Om saja deh. Saya rencana setelah nikah kita langsung ke Amerika. Jauh amat Om. Tahu Amerika? Di mana tuh, Om? Payah hidupnya. Om tahu. Amerika dari Ciputat Mulon. Oh, itu Amerika. Serpong. Kenapa Om? Kenapa? Lah, lah gigi orang nyergot digetok. Oh, giginya gitu ya, udah mau gitu. Kalau kalau di giginya dipantek begitu lo bisa kayak paku. Iya. Bagaimana? Bicara apa dia? Tadi Om itu bicara katanya Om senang saya. Dia? Iya. Mati. Mati. Enggak, Bang. Enggak, Om. Om, bercanda. Ngapa sih? Enggak, Om. Ngapa? Enggak. Lu bang begini takut. Takut lagian cuma begini doang. Gua kira mau nembak gitu. Mel, lu ngelayanin jangan dia aja dong, ini dong. Gimana sih? Habis ini kan pacar saya, Po. Kerjaan yang namanya kerjaan gak boleh pilih-pilih bulu, tahu nggak? Yang mana aja, pelayan mesti begitu. Kalau masih ada saya di sini, besok ini bar tutup semua. Tutup. Tutup. Alhamdulillah.